Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel saya. Kali ini kita akan mereview sebuah paket parking sensor merek Bison. Ya, ini sensor parkir yang dilengkapi dengan display monitor jarak objek di depan. Dan kita akan lihat di sini apa saja di dalamnya. Ya, ini masih terbungkus. Isinya kosong ya. Di sini ada petunjuk cara pemasangannya, sensor installation ya. Bisa kita lihat sini tentang bagaimana posisi dari mata sensornya yang benar, cara memasukkan dan posisi bagusnya ketika kita memasang. Kemudian dilengkapi jarak dari posisi sensor ke permukaan tanah ya, sudah dilengkapi. Kemudian jarak antara kedua mata sensor sudah dilengkapi. Nah, ini di atas ini ada tanda centang dan ini ada tanda silang. Ini silang maksudnya posisi sorotan sensornya nanti ketika kita memasang nanti seperti ini bentuknya. Kita akan lihat. Ya. Di sini ada beberapa macam, jika yang mata sensornya seperti ini. Di sini ada yang menggunakan display seperti ini, ada yang hanya speaker saja, ada yang model layar monitornya seperti ini. Oke, ini cukup banyak juga. Ini ada keterangannya, jarak dengan objek dengan sensor berapa mili, berapa sentimeter, maka bunyinya seperti ini. Ada keterangan di sini. Dia sudah ditunjukkan di sini. Oke. Ya, ini ada modul sensor parkirnya. Di sini bisa 4 titik ya. Di sini untuk soket sambungan display, ini untuk power. Nah, ini juga sudah dilengkapi dengan mata bor. Ya, mata bor. Diameter mata bornya ini sama dengan diameter dari ukuran mata sensor parkirnya. Kemudian ini ada display monitor. Nanti di sini akan tampil. Di sini ada bar-bar, garis bar di kiri dan kanan. Ketika objek di posisi sebelah kanan mendekati, maka di sini ada keterangannya mulai dari hijau, kuning, kemudian merah. Kalau hijau masih jarak yang masih bisa ditoleri, kemudian kuning tanda hati-hati, kemudian merah itu sudah danger. Dia sudah sangat darurat untuk posisi jarak dengan kendaraan kita antar objek. Di sebelah kiri juga ada. Jadi ketika posisinya di sebelah kiri menyala, berarti objek di sebelah kiri sudah mendekati bodi kendaraan kita. Ini kabelnya panjang, atau ukurannya kurang lebih 5 meter ya kabelnya. Jadi bisa kita posisikan. Jadi misalnya ini kita mau sambungkan dengan modul ini. Modul ini kita posisikan di belakang, di ruang bagasi misalnya. Ini displaynya di depan setir misalnya kita pasang. Ini cukup memadai, jarak kabelnya 5 meter dari depan mobil ke belakang. Terus yang berikutnya di sini ada kabel power. Ya, kabel power ini nanti yang merah akan kita sambungkan ke arus input 12 volt. Terserah kita mau ngambil dari lampu rem atau dari ACC kontak atau dari colokan lighter atau di soket sikring lighter atau lampu kabin bisa juga. Ya, nanti ini akan kita colokan ke sini dia. Yang posisi pertama. Sini ya, seperti ini.
Terus ya, ini ada dua mata sensornya, warnanya hitam. Kemudian di belakang ada tulisan up, ya, keterangan up. Ini maksudnya posisi mata sensornya up, berarti ini ke atas, ya. Ini di atas, ini di bawah. Nanti bisa kita lihat. Ini nanti akan kita pasangkan di sini. Soketnya ada 4, jadi ini maksudnya ada 4. Ketika kita membeli untuk kebutuhan kita mau memasang 4 mata sensor, jadi di sini support untuk penggunaan 4 mata sensor. Tapi di sini cuma 2, bisa kita colokkan di posisi A. Ini. Oke. Kemudian yang mata sensor yang kedua kita posisikan juga di bagian C. Nanti tinggal kita kondisikan ketika kita mencoba pemasangannya. Oke. Nah, sekarang selanjutnya kita akan mencoba fungsinya. Oh, ini belum kita sambungkan ya. Ini kita akan sambungkan terlebih dahulu. Ada yang ketinggalan. Ini dia. Di sini ada double tip. Ya, untuk nanti kita pasangkan di sini. Nanti kita tempelkan dia di mana saja yang sesuai selera. Kemudian ini double tip untuk ini dia, display monitornya. Oke. Sekarang kita langsung saja untuk mencoba pendeteksian dari mata sensor ini. Kita akan pasangkan dia. Ini soket untuk displaynya di sini dia. Akan coba di sini A, B, C, dan D. Oke, kita hadapkan dulu ke sana. Ini up-nya ke sana ya. Terus kita akan tempelkan di sini. Mana ya? Sini aja ya. Kita akan lihat berapa jarak yang terbaca oleh sistem. Kemudian ini kita akan buka, kita akan menyambungkan ke arus 12 volt. Di sini saya menggunakan aki 12 volt ya. Jadi jangan disambungkan ke arus listrik karena tegangannya beda. Bisa rusak produknya. Oke. Ini yang positif dari arusnya, ini yang negatif. Oke. Kita akan amankan dulu, takut terjadi korsleting. Oke, kita tutup sementara seperti ini. Kita akan lihat cara kerja dari sensor parkir ini. Oke, langsung saja. Ya, itu sudah. Nanti kita perhatikan posisinya. Jadi ketika dia begini, dia belum membaca. Jadi ketika kita arahkan lurus gini, nah dia akan membaca objek di depannya. Ini yang sebelah kiri, maka bar yang sebelah kiri menunjukkan. Ini ada 3 warna dari hijau, kuning, merah. Ketika hijau itu peringatan bahwa jaraknya masih bisa dimaklumi. Nah, di sini ada 0,2. Ini sudah sangat danger. Ya, ketika kita masukkan dia akan bunyi bip panjang. Kemudian sama seperti ini. Ketika kita dekatkan keduanya, maka dia akan seimbang menyalanya.
Ya, itu 1,1 menunjukkan jarak yang di posisi sensor sebelah kanan itu masih jarak 1 meter lebih ya. Kemudian yang sebelah kiri kosong, dia tidak menunjukkan menyala di bar sebelah kiri karena objeknya jauh ya, jadi dia tidak mendeteksi. Jika kita dekatkan, nah dengan objek, maka dia posisinya sangat danger sampai warna merah. Nah, begitupun yang di kanan, ketika kita hadapkan, nah, posisinya 0,2, kita mundur 0,3. Kalau kita hadapkan ke atas, ya, dia hilang. Jaraknya 2 meter. Ini dengan plafon di atas 2 meter dengan jarak sensor. Barnya cuma satu, warna hijau yang muncul. Begitupun yang sebelah kiri. Jaraknya dengan objek di atasnya 2 meter. 19, naikkan lagi 18 ya. Kita turunkan semakin jauh ya. Oke, jadi display monitornya itu bisa membaca objek sampai 2 meter lebih ya. Di sini sampai 2,1 dia sudah mendeteksi objek, namun belum ada bunyi bip-bip. Nanti sudah ya, makin naik. Oke. Ya, seperti itu tampilan dari display monitor dari sensor parkir ini. Jadi pemasangannya sangat mudah, tinggal kita bor. Nanti teman-teman bisa saksikan tutorial pemasangan sensor parkir di mobil. Oke teman-teman, bagi teman-teman yang belum subscribe, silahkan subscribe channel ini agar teman-teman tidak ketinggalan tutorial dan inspiratif cara pemasangan sensor parkir ini. Naikkan jempol ke atas, like video ini jika teman-teman suka, dan bagikan ke teman-teman yang lain biar teman-teman bisa mendapatkan pengetahuan baru tentang cara pemasangan dari barang ini. Oke. Di sini ada ada yang ketinggalan, kita mau jelaskan tentang ini. Di sini ada saklar untuk membunyikan ini bunyi bipnya. Jadi ketika kita sorong ke kiri dia akan mati bunyi ya. Jarak objek terbaca, namun suara bipnya akan hilang. Jadi kalau kita geser lagi saklarnya, maka dia akan bunyi. Sini. Kalau kita matikan, nah. Oke. Ini ada speaker, suara bunyi ketika mendekati objek. Di sini ada saklar, bisa kita matikan. Oke. Itu review singkat dari saya. Terima kasih telah menonton. Jangan lupa like dan subscribe channel ini. Dan saya ucapkan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.